Helo, Eirian dwi. Croeso i uned 2 y cwrs sylfaen. Reit, heddiw, da ni'n mynd i edrych ar y gair bach si. Da chi wedi clywed si o'r blaen yn y cwrs mynediad. Da chi'n cofio? Pwy sy'n siarad? Pwy sy'n siarad? Sian sy'n siarad. Be sy'n bod? Bechod. Be sy'n bod? Mae gen i hi bigyn clust. Faint sy'n bita heno? 6 o bobl. Iawn? Felly, da ni'n defnyddio si efo pwy si, be si a faint si. Iawn? Reit, heddiw, da ni'n mynd i ddefnyddio si fel glud, glw, i roi 2 ddarn efo'i gilydd. Iawn? Gwrandwch. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Abercynon. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Abercynon. So, dwi'n nabod rhywun, mae o'n byw yn Abercynon. Iawn? Okay. Triwch chi. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Llangrannog. Iawn? Triwch chi eto. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw ym Machynlleth. Iawn? Cwestiwn. Pwy sy'n byw ym Machynlleth? Marc sy'n byw ym Machynlleth. Okay? Triwch chi, dwi'n nabod rhywun. Dwi'n nabod rhywun sy'n byw yn Rhydaman. Cwestiwn. Pwy sy'n byw yn Rhydaman? Rhian sy'n byw yn Rhydaman. Iawn? Okay. Felly, dwi'n nabod rhywun sy'n byw. Byw, berf, verb. Yeah? Fel, pwy sy'n siarad, pwy sy'n gweithio, be sy'n bod, a faint sy'n bita. Yeah? Okay. Dwi'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn garage. Yeah? Ond, dwi'n nabod rhywun sy'n fecanic yn y garage. Iawn? Sy'n fecanic, felly enw, nawn. Dwi'n nabod rhywun sy'n fecanic. Iawn? Pwy sy'n fecanic? Idris sy'n fecanic. Idris sy'n fecanic yn y garage. Iawn? Okay. Dwi'n nabod rhywun sy'n gweithio mewn tafarn. Okay. Pwy sy'n dafarnwr? Nawn, enw. Dafydd sy'n dafarnwr yn y dafarn. Iawn? Hapus? Gret. Felly, da ni'n defnyddio si efo berf, verb, ag enw, nawn. Hefyd, mae'n boeth heddiw. Mae gen i gris mawr, mae'n boeth. Pwy sy'n boeth? Pwy sy'n boeth? Disgrifio. Disgrifio. Iawn. Dwi'n agor ffenest. Reit, dwi'n agor ffenest. Dwi'n oer rwan. Dwi'n oer. Pwy sy'n oer? Pwy sy'n oer? Disgrifio. Adjective. Disgrifio. Iawn? Hefyd, mae fy ffrind i'n hapus. Pwy sy'n hapus? Fy ffrind i. Mae hi wedi ennill y loteri. Felly, disgrifio. Adjective. Iawn? Un peth arall. Os da ni'n deud ar neu yn neu dan, iawn? Arddodiaid. Prepositions. Okay? Felly, pwy sy ar y beic?
Bryn sy ar y beic. Pwy sy yn y parc? Bryn sy yn y parc. Iawn? Pwy sy ar y beic? Triwch chi. Pwy sy ar y beic? Sian sy ar y beic. Pwy sy yn y dre? Sian sy yn y dre. Iawn? Felly, da ni'n gofyn cwestiwn, pwy sy? Pwy sy? Iawn? Hapus? Ond, un peth bach arall. Os da chi'n deud the, pendant, da chi'n defnyddio ydy. Felly, pwy ydy'r tafarnwr? Pwy ydy y tafarnwr? Iawn? Pwy ydy y tafarnwr? Iawn? Pwy ydy y tafarnwr? Okay. Pwy ydy o? Pwy ydy o hefyd? Pwy ydy y tafarnwr? Pwy ydy'r tafarnwr? Pwy ydy o? Iawn? Okay. Felly, da ni'n defnyddio sy efo berf, da ni'n defnyddio sy efo enw, a da ni'n defnyddio sy i ddisgrifio ansoddair, adjectif, a da ni'n defnyddio sy efo geiriau bach fel ar ac yn. Okay? Yn y presennol, in the present, iawn? Okay. Drwchwch. Pwy sy'n darllen y papur? Pwy sy'n darllen y papur? Presennol. Mair sy'n darllen y papur. Iawn? Ond, o'r blaen, pwy oedd yn darllen y bino? Dewi oedd yn darllen y bino pan oedd o'n blentyn. Iawn? Dewi oedd yn darllen y bino. Un arall, dyfodol. Pwy fydd yn darllen y llyfr? Y dosbarth fydd yn darllen y llyfr. Iawn? Okay. Ond who is, pwy sy'n darllen y llyfr? Iawn? Hapus? A dyna ni. Da ni'n neud mwy yn y cwrs nesaf hefyd, ond dyna sut da ni'n defnyddio sy. Diolch yn fawr. Os da chi'n hoffi'r fideos yma, cofiwch bod y fideos i gyd ar gael ar sianel YouTube Dysgu Cymraeg.